Hurian itu atta amanami inanami songoni nang napasobulung na mengikuti ibadah langsung di gereja suak songoni nang amang inang dok napasobulung na mengikuti ibadah melalui live streaming di Bagas Tabe neng mulat tama perminggota perjolo mahita martangiang di Bagas Arwat Tabe. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor sia ayat sada saha rodi 2. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia natumo palangi dohot tanoon. Amen. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, idama au apal au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluaku nasida. Songo pangalului ni parmahat di punguan naganu paari, wujud di tonga-tonga ni biru-biru akan nama paribana. Suak songoniau mangalului biru-biru kusogot. Haleluya. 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 Mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan amanami na di Banua Gijang mauliate maro anami tuho ala di leon ho anak munda sasadai tuhami jala di pelua ho hami sian ngonggoman ni sibolis upangido hami tuho saya ramoti hami di bagasan hatam asa margogo hami jupa masa hasusad dohot hagogotan. Saya sama dosa nami, doho pangaloison nami di hatam na badiai. Saya perbadiai marwa nami marhite-hite tordim. Jala pamasuk hami Tuhan ngeluas sogot. Asa pujion nami hodisi rodi saleleng ni leleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Marede mahita se buku ede nomor 567 ayat sada. Tatangihon ma patik dihita di baka saminggon ima sian 2 Musa 20 ayat sada saat rodi 2. Dungi diatur horde batama sude akka tahun nin nama ahu do Jehovah de batam na parwaron ho sian tano misir sian bagas parhatobanammu ima sahatna atong martangiang mahita lau mangido gogo tu debata lau mangulau patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulau naubar tu patik mi. Amin. Marede mahita se buku ede nomor 197 ayat sada sa rodi 2. Tato potima dosata dia dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujohami do guarmu dabadiai ala na tergogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus
anak ni debata nagabe jolma alani hami, namate jalan hehe sian namate, namanai tu banua gijang doho mangodion hami. Asi roham di hami, saya patok tong ma di hami roha hamoleteon tuho. O ton di perbadia, pangapul di namarsa roha, pamaluma salhut na bernit, binahen ni dosa nami. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mengulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha, sayunang tulak hami. Saya tangihon mahami ho ale debata ama anak dohoton di perbadia. Amin. Hata ni debata baga-baga taringot tuhat sasiran di dosa. Roma hamu tuau asa mangului tod di muna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rara dosa muna songon abit bunga dadap, botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di bata na di ginjang. Amin. Marede mahita siya bukwede 220 sada ayat sada. Tani debata turpuk dihita di bagasan mingguon ima natar surat di 2 Musa 4 ayat 10 saha ro di ayat 20 Musa 2 Musa 4 10 saha ro di 20 tajahama mar soring dungi laho masih Musa mula tu si Jetro si matuanai di dokma tu ibana. Waluas mau laho asa mula kau tu hahanggiku akan di Mesir asa huida manang namangolu dope nasida dungin ni nasi Jetro ma tu si Musa laho maho mardame-dame dungi ni na Jehovah ma tu si Musa di Midian laho maho mulak tu Mesir anu ngamate sude halak akan atumahi hosam. Jadi dibuan si Musa ma jolma dohot anak-anak na jala dipahudul nasida tu halode asa mulak tu tano Mesir. Ditiup si Musa huhut tukot ni debata di bagasan tanganna. Dungi ninna Jehovah muse tu si Musa. Ingot ma di hamumulakmu tu tano Mesir patupahon luhut halongangan. Dijolo ni Raja Firaun akan nahu pasahat tu tanganmu. Alayang guahu pangakangukku ma rohana asa unang di luas bangsoi laho. Dungi dohonomu ma tu Raja Parao songonodo hatani Jehovah anakku sihaha do Israel. Alai hatakku tuho luas ma anakku laho asa dioloi yahu. Molotung majua ho mangalau si ibana ma si bunokku do anak buha bajum. Ima sahakna martua do akan atumangion hatani di bata jala no peopsa. Amin. Marede mahita siya bukwede nomor 125 ayat sada saha rodi 2. Adari
hatidakon maha porsyautai songon nahi natidakon ni dongata sa porsyao di sadok portibion rak mahi tamadok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tunubuhon di si Maria na gabe-gabe asia ton di porbadia andorok sohuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na matetarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanuang toru dugitanom na mula mangulu di ari patuluhon na manai tu surgo lahun tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimba ibana pai mamula sogot tu tanoon mangumui halak na mangulu dohok na mate. Au porsea di ton di porbadia jala adoksa da huria na badia huria to panyalak Kristen akan na badia do dia sisani dosa do dia tai na mandok mula mangulu sogot dag ni halak na mate do dia nguluan na sora suda. Amin. Minggu 11 Dung Trinitas tanggal 15 Agustus 2020 sada. Topik minggu debata na paluahon. 01. Parmingguan di hari Minggu tanggal 22 Agustus 2020 sada. Pakkobasion parmingguan di Huriata di hari sadarion Minggu tanggal 15 Agustus 2000 tapatupa parminggu 2 hari. Ima A. Bahasa Batak masuk pukul sia WIB. B. Bahasa Indonesia masuk pukul 18 WIB. Pinangido ma di ruas ni Huriata boy mahita madohoti parmingguoni di bagas tabe marhite live streaming songonima pinabotohon di Huriata. 02. Pendaftaran kelas CD periode 2020 sada 2022. Pendaftaran tunanaing marguru malua tu tahun persiajaran 2020 sada 2022. Gereja membuka pendaftaran baru tahun 2020 sada 2022. Alani pinangido tu sude ruas nanaing dohot marguru malua asa mendaftar ma tu sekretaris ni huria di kantor gereja. Laos dibuan ma surat pengantar sian situa wilayah nabe. Dohot fotokopi akte baptis 1 lembar. Parguruo direncanahon di awal bulan Oktober 2020 sada. Jala pertemuan parguruan malua dohot natoras rap dohot perdita direncanahon di hari Jumat tanggal 1 Oktober 2020 sada jam 19.30 WIB di RSG HKBP Pasar Minggu. 03. Pertangyangan wilayah. A. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2020 sada ima wilayah sia dohot wilayah 10. Asareta maro tu gereja jala pinangido ma asa sudehi taruas manghiutot pertangyangani di bagas tabe secara live streaming. B. Jadwal pertangyangan wilayah boe mata jaha di tikting na adong dihita. 04. Persembahan minggu pertangyangan dan persembahan bulanan manang tahunan. A. Gereja menghimbau kepada seluruh warga jemaat agar kita memberikan persembahan ibadah minggu di rumah dan pertangyangan. B. Persembahan dapat diberikan melalui situa wilayah langsung atau tunai dan untuk diserahkan kepada bendahara
melalui rekening gereja BRI dan Mandiri, juga QR Code Gereja HKBP Pasar Minggu. C. Memberikan pilihan bulanan, manang tahunan sebagai tanggung jawab bersama seluruh jemaat untuk menunjang operasional dan rutinitas gereja. 05. Dewan-dewan. 05.1.1 Seksi Paropuan. Seksi Paropuan naik patupahon sermon Paropuan secara online manang Zoom di hari Kamis tanggal 26 Agustus 2021 pukul 14 WIB. Pinangido tusude Paropuan asa madohoti sermon online. 05.1.2 Seksi Lansia. Seksi Lansia naik patupahon sermon lansia secara online manang Zoom di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2021 pukul 10 WIB. Pinangido tusude lansia asa parsidohot di sermoni. 05.1.3 Seksi Sekolah Minggu. Seksi Sekolah Minggu naik patupahon permingguan secara online. Zoom tu kelas TKA di hari Minggu tanggal 22 Agustus 2021 pukul 10 WIB. Pinangido tu orang tua kelas TKA asa boy mama dapingi adik-adik kelas TKA tiki ibadah secara online manang Zoom. 05.1.4 Seksi Remaja. Taringot tu pareheon remaja tahun 2021 tabegema sosialisasi sian panitia dung sidung tiktingon. 06 Namar Bagas. 06.1.tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Dr. Rio Alexander Sibarani, anak ni Amatta Johannes Benny Sibarani Nahinan, tubuh ni Inatta, Miriani LP Deria Boru Sirait, alamat Pengadengan Timur 4, nomor 3A, RT 8, RW 1, Jakarta Selatan. Ruas ni HKBP Tebet, Resort Tebet, Dohot Urwana, Lin Hernawati, Handriani Boru Simanjutak Esos, Boru ni Amata, Jamsin Simanjutak, Tubuh ni Inata, Florida Boru Manurung, alamat Jalan Swadaya 2H, nomor 27A, RT 1, RW 5, Tanjung Barat, Jakarta Selatan, wilayah 1. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuhan di Patupaud di hari Sabtu tanggal 21 Agustus 2021 pukul 9 WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Di Pasu-Pasu Tuhat Tama Sakap Pardongan Sari Peon Nasida. 07 Ruas Napida. Di hari Minggu sadarion 5 Agustus 2021 nunga pindah keluarga Pajar Ronald Heri Pasaribu, dohot Ibu Mega Natania Adiarta Boru Silalahi, dohot 2 danak, alamat Jalan Haji Yahya Nui 5, nomor 2, RT 201, wilayah Saplima. Pindah tu HKBP Kota Pinang, Resort Kota Pinang, Labuan Batu Selatan. 08 Ruas nama ulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan. Sude parhalado ni huriata HKBP Pasar Minggu, pasahaton selama ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan madihamu sude ruas ni huriata. Goar-goar ruas nama ulang tahun di Bagasan samingguon, mulai siang tanggal 5 Agustus 2021
sahatu tanggal 21 Agustus 2021 boe mata jaha di warta jemaat na adong di hita. Hatani debata di nama ulang tahun ima, Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setianya. Mazmur 147 ayat 11. Tikting na sojinahahon dohot parhepengon ni huriata, boe mata jaha di tikting naung di parade ni huriata. Songoni matiting dihita di bagasan samingguan. Kami persilakan waktu kepada seksi remaja. Shalom dan horas madita saluta bagi kita semua. Yang saya hormati Amang dan Ninang Pendeta, Amang dan Ninang Parhalado, Amang dan Ninang orang tua kami, Abang dan Kakak Naposo, serta seluruh teman-teman remaja baik yang beribadah di gereja maupun yang berada di rumah. Sebelumnya mari kita mengucap syukur kepada Tuhan yang Maha Kuasa karena telah mengumpulkan kita di tempat gereja Tuhan ini. Parheon Remaja HKB Pasar Minggu tahun 2021 mengambil tema hidup sebagai anak-anak terang. Efesus 5 ayat 8 sampai 21 dengan subtema melalui pelaksanaan Parheon Remaja Gereja KB Pasar Minggu melengkapi remaja menjadi warga gereja yang kuat dalam iman, misioner, modern, dan berdedikasi dalam menghadapi tantangan zaman. Dalam rangka Parheon Remaja KB Pasar Minggu ada beberapa kegiatan yang akan dilaksanakan, yaitu lomba Parheon yang dilaksanakan secara online terdiri dari lomba yang pertama cover lagu, yang kedua short video, dan yang ketiga interaktif drawing. Waktu pendaftaran dimulai tanggal 1 sampai 15 Agustus 2021 yang diperpanjang sampai dengan 1 September 2021. Yang akan datang pesertanya adalah seluruh remaja KBP Pasar Minggu atau menghubungi panitia lomba Amanda Boru Simanjuntak. Yang kedua, workshop secara online atau Zoom meeting yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu 18 September 2021 dengan topik pembentukan karakter remaja Kristen HKBP Pasar Minggu sebagai anak-anak terang di tengah situasi pandemik yang akan disampaikan oleh Profesor Dr. Frida Simangongsong Boru Sihaan. Yang ketiga, puncak Parheon akan dilaksanakan pada hari Minggu 26 September 2021 pukul 12.30 dengan acara ibadah, pengumuman pemenang lomba, dan pembagian hadiah yang akan disiarkan secara live streaming. Demikian rangkaian kegiatan Parheon yang akan dilaksanakan. Kami sangat mengapresiasi dukungan dan amang inang dari orang tua kami, serta partisipasi dari seluruh teman-teman remaja KB Pasar Minggu untuk mengikuti seluruh kegiatan tersebut. Kiranya Tuhan memberkati kita semua agar seluruh kegiatan dapat berjalan dengan baik. Terima kasih. Horas. Sambil pasahaton pelihatan na parjolo na paduahon na mengikuti di gereja langsung kita pasahat tujolo suaksong ni dihamu amanginang dohok na poso na mengikuti melalui live streaming. Boi pasahat langsung turiata manang na melalui QR code na ngarong di hita sia situa wilayah tabe. Marede mahita sia bukuede nomor 700 ono pulusia ayat sada. Oh
Dameni depatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Amanami inanami namar parsauran noaeng di bagas joroni debata. Songoninang amanami inanami sudi ruas ni huriata nama dohoti parmingguan secara live streaming. Tatangihon mahatani debata nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion natar surat di Yohanes bidualu ayat 30 sahat rodi ayat 30 onom. Hujahama dihita payutihut hamuma di bagasan roha. Asa dinamak katahoni ibana toropma gabe porsea di ibana. Dungi di dok Yesus ma tu aka Jahudi naung gabe porsea di ibana. Molomian hamu di bagasan hataku, sitong ma hamu siseaku. Dungi tadaon munama nasitongi, jala paluon ni nasitongi ma hamu. Jadi di alusinasi dama ibana nin nama, pinopar nisi Abraham dohami. Dangdung hami mangadop di halak. Buasa dohononmu paluaon ma hamu. Dungi di dok Yesus ma mangalusi. Tutu si tutudo nahudokon tuhamu. Hatoban ni dosa do ganup na mangula dosa. Dang dada toktong hot di bagas anggo hatoban. Anakido disi toktong. Molo di palua anaki hamu, namalua situtuma hamu. Songonima sahat ni turpukta. Horas madihita amang inang. Nungata payutihut hatani debata nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion. Na paingoton hita bahwa sasitongna napaluahon hita di tonga-tonga ni parnguluo taon sia dosa dohot hamatean sisa leleng nililing nai ima debata marhite anakna Tuhan Yesus Kristus naro tu tonga-tonga ni hapor tibionon. Hurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Ganup hita dangadong narade di parhatoban dongan jolma. Tung sudedo hita makirim asaboi toktong tapak kilalahon ngolu namar haluaon. Alanido tung macai arga situtudo haluaoni di ngolu ni hajolmaon di tonga-tonga ni hapor tibionon. Nuaing nagabe suku-sukun behado ia dingolu hakristenota. Dunggabe si ihuton Yesus hita. 20, 30, 70, 80 bahkan ada yang lebih dari angka yang kita sebutkan itu. Bahkan ada yang lebih mungkin sampai ada yang 100-an tahun sudah menjadi Kristen, menjadi pengikut Kristus. Behado tutu, ngamalua behita sian parhatobanon ni dosa, nung ngamangolu behita di bagasan haluaon nasasitongna naung pinatupan ni Tuhani di tonga-tonga di parnguluota. Di mulana di toppa debatado jolmai gabe jolma na marhaluaon. Jolma na merdeka memiliki kebebasan. Di lehot debatado kebebasan uju di toppa jolmai parjolo sahali di bahen di Taman Eden hamu amanami inanami. Alai molo tapai hutihut barita sian hatani debata
takas do di pabotohon tu hita ala uju dang hot jolmai mian. Uju dang uduk jolmai mangolu di uhum naung pinatikon ni debata gabe madabu do jolmai tu bagasan dosa. Laus gabe di parhatoban dosa ido jolmai gabe agoan manang malua ma haluaon naung pinasahat ni debata. Alai dang di pasobu debata jolmai mate di parhatobanon ni dosai. Alai dang di pasobu debata jolmai songoni di bagasan hadosaon nai. Alani do marhite holong ni debatana mauliutus, marhite holong ni debatana macai balgasi tututu jolmai ditongos do anakna Tuhan Yesus, anak na sasadai na pola mate tarsilang di hau pinar silang holan paluahon jolmai sian parhatobanon ni dosa. Hurian itu hatta sudedo jolma memang nunga di palua de batasian parhatobanon ni dosa. Holan ala asini rohani debata. Holan ala holong di rohani debata nama cai balgasi tutu tuha jolmaoni. Saunari behado hita jolma memang asa tutu si tutu mangolu di bagasan haluau nong pinatu pani Tuhani. Malua sian dosa jalatarihot tutuhani hitaon. Jadi molotadok nakaning sude jolma nunga di palua de batasian dosa. Jala holan asini rohani debatado patupahon haluauni dihita. Dada alani hagogo otta. Dada alani hamalo otta. Dada alani habadia otta. Karena semua orang sudah jatuh ke dalam dosa. Alai ala asini rohani debatado ubahena di palua hitaon. Itu benar. Haluo na pinantu pani debata di tonga-tonga ningolutan macai arga situ tudui. Alanido ubena saya dipaingot tita torus marhite hatani debata asata hanguluhon ma haluaon nong pinantu pani debata. Jangan menyia-nyiakan keselamatan yang sudah dianugerahkan oleh Allah di tengah-tengah kehidupan kita ini. Alanido ubaina halak naung pinaluan ni debata sasitongna mangolu ma diruhut-ruhut ni debata. Mangolu ma di bagasan hatani debata. Mangolu ma di bagasan lomo ni roha ni debata. Alamacai argasi tutudo. Panobusion manang haluaon naung pinatupan ni Tuhani di tonga-tonga ni nguluta. Molota parohahon hamu amanami inanami uju so uduk jolmai di mulana di uhum napinatikon ni debata gabe madabu tu bagasan dosa gabe di parhatoban dosa agoan haluaon agoan lasni roha agoan hanguluan agoan baga-baga penjaminan naung pinasahat ni debata di tonga-tonga ni ngolu ni jolmai dohot akka na asing. Jala taingot mahamu amanami inanami memang haluaon naung nilehon ni Tuhani dihita itu bisa saja hilang. Malua agoan hita di haluaoni. Molo memang dang tutu si tutu hita mangolu di bagasan hatani debata. Molo dang tutu si tutu hita makangoluhon pakokopon manang haluaon naung pinatupan ni debata di tonga-tonga ni nguluta marhite Yesus Kristusi. Jala diturpukon hamu amanami inanami boi ma idaota dung dibege akana toropi taringot tu ise do Yesus sasitongna ima Kristus panodang di hapor tibionon. Namar haroroan
dada sian portibion molo taca di jolo ni turpuk tai hamu amanami inanami gabe torop nasida porsea tu Jesus jalalaus didok Jesus tuak kajahudi na gabe porsea di ibana molomian hamu di bagasan hataku sitong mahamu si seyaku dungi tadaon munama nasitongi jala paluau ni nasitongi ma hamu sianon boy ma idaota adong do syarat na ikon hanguluhonon ni jolmai na ikon hanguluhonota asa gabe tutuhi tamarhaluaon di tonga-tonga ni ngulutaon ima ikon rade mian rade hitamangolu di hatani Tuhani rade hitamangolu di bagasan Tuhani jalaganup na olo hotmian mangolu di bagasan hatani Tuhani ido siseyang ni Tuhan Yesus Kristus na tutu si tutu. Jadi syarat yang diberikan Tuhan kepada kita adalah hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Hidup di dalam Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita ini. Alani dodang murah-murah HP gabe sisean ni Tuhan Yesus. Dang sai HP Holland di goar sisean. Dang sai HP Holland di goar halak Kristen. Manang songon padok niakana torop di turpukon. Pino parmisi Abraham dohami. Dang sai HP Holland madok si songoni. Dang sai HP Holland madok anak ni padita doau. Anak ni si tua doau. Opung nami do parjolo pajongjong garejaon. Bapakku do nagumodang mangaleho nakasumbangat tu tonga-tonga ni huria. Dang sai HP Holland madok si songoni. Dang sai Holland sebatas pengakuan. Pinopar niaka persending hita. Pinopar ni si Abraham hita. Pinopar ni sudah lama menjadi Kristen. Tagoari dirita sisean ni Tuhan tidak cukup ternyata hanya sebatas pengakuan itu. Hamu amanami inanami. Allah memang marhite padohan manang pengakuan idang otomatis kita langsung menerima keselamatan itu. Gabe marhaluaon hita di tonga-tonga ningulutaon. Alai behado hita makangoluhon haluaon naung pinatupan ni Tuhani di hita setiap waktu. Setiap waktu yang dianugerahkan Tuhan kepada kita. Diulahon, dihangoluhon, jala ikon di ari-ari hodoi marhite naolo hita sian uduk ni roha, sian roha namar situtu, sian bulus ni roha, sian roha na hibul, roha na yas. Mangulu di bagasan Tuhani. Mangulu di bagasan hatani Tuhani. Ai hata ido nagabe ojahan. Hataido nagabe sulu-sulu di pardalanan ningulu taon. Hataido nagabe tukot di hita na mangurupi hita uju madabu hita. Uju tarsuladit hita di pardalanan ningulu taon. Hataido Tuhanido nagabe ojahan di hita. Nagabe pondasi di hita. Madalani arini parngoluo taon. Alanido setiap waktu, setiap hari yang dianugerahkan Tuhan kepada kita. Hidup kita ini harus makangoluhon padok ni debata tuhita. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo dipadiri debata, molo dibahen debata, ruhut-ruhut manang uhum manang patik, marhite hatana sasitong nadang laho mangorui haluaon ni jolmai. Laho mangabati hita asa dapotan haluaoni. Alai dalan ni debata doi asa tong jolmai mangulu di hasitongan. Ai jolma na mangulu di hasitongan ni debata ido manoktong di haluaon na pinatupani debata. Alani do hamu amanami inanami.
di suarahon tu hita behado sasitongna. Unang gabe sai diparhatoban dosai hita. Diperbudak oleh dosa, diperbudak oleh keinginan-keinginan kita yang bertentangan, yang berlawanan dengan apa yang dikatakan oleh Tuhan melalui firman-Nya. Ido bena dijauhon hita mangulu di bagasan hatani debata, maka nguluhon ruhut-ruhut uhum patik ni debata, uduk taat dan setia melakukannya di dalam kehidupan kita ini. Asamar hite nahot jalamian hita mangulu di hatani Tuhani, gabe tutuma hita malua sian nasa ihot-ihot naso marguna na pinaradeni portibion. Dunia ini menawarkan banyak hal kepada kita, Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Dunia ini banyak menawarkan kepada kita behama asa mago hapor seotai, asa mago haluau na pinatupani Jesusi. Dunia ini menawarkan kepada kita bagaimana memporak-porandakan hapor seota tutuhani. Alanido mian ma jalahot ma di bagasan Tuhani. Maka nguluhon hatani debata asa unang gabe tarihot hita. Tuaka ahape na pinaradeni hapor tibionon nama bahen mago hapor seaon dohot haluau tai. Marhite nahot jalamian hita mangolu di hatani Tuhani, gabe di patau, gabe di patolap Tuhani do hita, dangolo be di parhatoban nasa hagiot ni daging. Nasai marhahurangan yang tidak pernah berkata cukup, menjadi tamak, menjadi rakus dalam kehidupan kita ini, sehingga hanya mementingkan kepentingan diri sendiri dan tidak pernah peduli dengan orang lain, tidak berempati kepada orang lain. Sonang rohana, molo marsak, molo magale, molo marukil donganna. Alai molomian di bagasan hatani debata, dia akan memiliki empati yang luar biasa kepada orang-orang di sekitarnya. Dia akan selalu mensyukuri apapun yang Tuhan anugerahkan dalam hidupnya. Dia akan selalu mengatakan, cukuplah berkat Tuhan bagi kami hari ini. Berkat Tuhan selalu baru bagi kami setiap hari, setiap pagi. Orang yang hidup di dalam firman Tuhan akan selalu berkata demikian. Asamarhite nahot jalamian mangolu hita di hatani Tuhani, gabe di patau, gabe di patolap Tuhani do hita, dangolo be mangolu di bagasan hosom, teal, elat late, pinadok ni halak batak. Tidak hidup lagi dalam kecemburuan yang membabi buta, iri hati yang membabi buta, kebencian yang membabi buta, sogoni roha, dendam yang terus-menerus dipelihara, hacit ni roha nasotarubati. Orang yang hidup dalam firman Tuhan tidak akan pernah menyimpan-nyimpan kesalahan orang lain. Tapi dia akan dengan berbesar hati memberikan pengampunan. Sebab sesungguhnya dia pun pernah melakukan kesalahan. Sebab sesungguhnya dia pun pernah menyakiti orang lain. Alanido ubena halak na mangulu di bagasan hatani debata, dangulu be mangulu di bagasan akahosom tea late dohotak kana asingi. Tapi dia akan membuka hatinya besar-besar, lebar-lebar untuk setiap kesalahan, untuk setiap kekurangan, untuk setiap keterbatasan daripada orang lain di sekitarnya. Karena orang yang masih hidup dalam kebencian, dendam, lateni roha, sogoni roha dohotak kalana asingi, itu adalah orang yang masih diperhamba oleh dosa, diperbudak oleh iblis di tengah-tengah kehidupannya. Asamarhite nahot jalamian mangolu di hatani Tuhani, gabe di patau jala di patolap Tuhani dohita, malum siana kasahit ni roha di portibion, termasuk ma gijang ni rohai. Kesombongan itu adalah sakit hati yang paling menyedihkan.
ketika kita jatuh kepada kesombongan. Nama dok dirina hebat daripada orang lain, yang menganggap orang lain tidak bisa apa-apa, yang menganggap orang lain selalu salah, tidak benar, doa takalan asi, yang menghitung-hitung kekurangan orang lain, yang menghitung-hitung kesalahan orang lain, itu adalah sakit hati. Acik ni roha doi. Jadi si pamalumod doi, si ubatat doi hamu amanami inanai. Bagaimana menyembuhkannya? Panguluma di bagasan hatani di bata. Banyaklah belajar dari firman Tuhan. Bagaimana Tuhan mengajari kita supaya memberikan pengampunan, memaafkan diri sendiri, memaafkan orang lain. Doho takalana asing. Alai molosai mian dopei. Hatoban ni sibulis dopehita. Asamarhite nahot jalamian hita mangolu di hatani Tuhani, gabe di patolap di patau Tuhani do hita sabam majalo tung songo dia pe partording ningoluta natabolus di tongani portibion. Orang yang tidak diperhamba oleh dosa, dia akan selalu bersyukur, dia akan sabar menjalani hari-hari kehidupannya. Songo dia pe porsukna, songo dia pe hacitna. Benget doi di hapor suhon, dangabe marlojongi mangalului dalam pamotongan jalan pintas. Bagaimana dia bisa menyelesaikan setiap pergumulan kehidupannya, bagaimana dia bisa menyelesaikan setiap persoalan dalam kehidupannya. Dia akan tidak mencari jalan pintas, tetapi dia akan menjalaninya selangkah demi selangkah. Dia akan menjalaninya dengan sabar, dengan tabah, dengan kuat. Karena di sana ada percaya, karena di sana ada iman, ada umpos niroha. Kalau dunia ini tidak bisa memberikan pertolongan kepadanya dalam setiap permasalahan kehidupannya, dia percaya ada Tuhan yang selalu setia, menguatkan, menopang, menyemangati hidupnya lewat firman yang selalu dikumandangkan di tengah-tengah kehidupannya. Alai betul-betul marhabengeton mangulu di bagasan Tuhani. Boy doi tapakilalahon hamu amanami inanami marhitia kaulaon siganu pari parasingan ni halak naung majalo haluon na betul mangulu di bagasan hatani debata doho takka halak nasai mangalehot dirina dope di parhatoban si bolisi. Margabus do manang jujur do di pardalanan ninguluna. Makkaholongi do manang makkosomi do. Mardame do manang marbada. Parsi basa-basa do manang si holi mangging. Marlas ni roha do manang nasai holan namurhing. Marlas ni roha do manang nasai piri-pirion di pardalanan ningoluna. Ima tadina parasingan nahalak na mangolu di bagasan hatani debata naung pinaluan di debata. Dohot halak nasai di parhatoban si bulisi dope. Jadi takas itu tuh doi. Di pardalanan ningulu tahun. Jadi ketika kita berkomunikasi marparsaoran doho takadongata puido jelas taidai hamu amanami inanami. Dia mahalak nasai di parhatoban si bolisi dope. Dia mahalak na benar-benar memang nunga makanguluhon haluaon na pinatupani debata di pardalanan ninguluna. Tentunya orang yang sudah hidup dalam keselamatan yang dianugerahkan Tuhan, dia akan selalu bersuka cita dalam hidupnya. Dia akan selalu bersyukur, marroha damai. Dia akan selalu mengusahakan bagaimana berdamai dengan orang lain, berdamai dengan banyak orang. Dia akan selalu memberikan yang terbaik kepada gereja Tuhan, kepada orang-orang di sekitarnya. Takolan tidak hanya menggulut di dirinya sendiri, tetapi bagaimana juga memikirkan orang lain di sekitarnya. Dia akan menjauhkan dirinya sianaka perselisihan, sianaka perbeda-bedaan, sianaka hagaoron, doho takalana asing. Alani dohamu amanami inanami, memang dangadong naudangol sian halak nasai olo dope di parhatoban si bolisi di parhatoban dosa di tonga-tonga ni hapor tibionon.
Sebab orang yang selalu diperhamba oleh dosa itu, maka hidupnya akan dituntun kepada kehancuran, kepada kebinasaan. Tuhan matean sisa leleng ni leleng na. Jaladang adong hasonangan na sumonang ujuhot hita mangulu di bagasan Tuhani. Sukacita yang paling luar biasa itu adalah ketika kita bisa hidup di dalam firman Tuhan. Ngulu na say toktong mangulu di bagasan hatani di bata. Alani do hamu amanami inanami. Marulak lo ni do debata manogu-nogu hita. Majo hita jol manatino panai ala holong ni rohana. Asa unang mian hita di parhatoban si bolisi. Dang di halomoho debata hamateata alani dosai. Tetapi Allah menginginkan kita selalu hidup dalam keselamatan yang sudah Dia anugerahkan. Asa malu hitaon, asa tutusi hitaon gabe anak ni debata. Nasa sitong na, asa tutusi hitaon gabe sisean ni Tuhan Yesus tidak hanya sebatas pengakuan. Alani do upena ketika kita datang beribadah kepada Tuhan, mendengarkan firman Tuhan, mangulu mai di bagasan, nguluta si ganupari. Alanido hamu amanami inanami tapare sobe madirita ganup. Manang na dosa dia petahoi, manang na kejahatan aha petahoi, nama bahen hita. Somar haluaon, gabe tartaban, gabe tarihot terikat dalam kungkungan dosa itu. Atau mahita marlojong tutuhani. Atau mahita madapoton Tuhani. Ututa darajumi. Ujutara jumi hamu amanami inanami na mangulu do PHP hita di bagasan dosai na say tarihot do hita di bagasan dosai dosa mananga hape tahoi roma hita madapot Tuhani. Marilah kita datang kepada Tuhan. Marilah kita mengakui segala kekurangan, kejahatan dan dosa kita itu di hadapan Tuhan. Tatangihon mahatana tutusi tutu, jalamian mahita di bagasan hatani Tuhani. Mangolu mahita di bagasan hasatiaon, mangolu mahita di bagasan hauduhon maradopon Tuhani. Patolapon ni Tuhani dohita, asa malua hita, sian nasa ihot-ihot ni haporti bionon. Nama bahin hita gabe agoan haluoni. Tak kabilang kita hamu amanami inanami. Akadia mausaha pinatupani si bolisi laho manggugai parnguluota. Akadia manuaeng di patupa si bolisi asa hot hita mian diperhamba manang diperbudak si bolisi di tonga-tonga ninguluta. Alanido marhite turpuk sadarion dipaingot kita hamu amanami inanami. Tetaplah percaya. Tetaplah percaya kepada Tuhan. Tetaplah hidup dalam firman Tuhan. Dan hiduplah dalam kebenaran sebagai buah dari keselamatan yang sudah kita peroleh dari Tuhan. Ikon hanguluhonot tado hape haluaon naung pinatupani Tuhani. Naparpudi mahamu amanami inanami. Di hari 10 Agustus 2020 sadana naing ro gonop ma bangso dohot negara tahun 70 tahun. Tarajumi doi hamu amanginang silehon-lehon ni Tuhani doi tutonga-tongani bangso tahun. Perjuangan usaha sudah dilakukan. Di pasikop Tuhani mai mangalehon haluaoni kemerdekaani di tonga-tongani bangsota. Alani patut dohita madok mauliate 76 tahun sudah kita lepas dari penjajahan bangsa-bangsa lain di tengah-tengah dunia ini. Marilah kita mengisi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang berfaedah, dengan hal-hal yang bermanfaat untuk memajukan bangsa yang kita cintai ini dengan menunjukkan bahwa kita adalah orang-orang yang telah benar-benar merdeka di dalam Tuhan, tidak lagi diperhamba keinginan daging, kejahatan ataupun dosa. Berkaryalah tanpa harus menjatuhkan orang lain. Kabarkanlah berita-berita yang memotivasi, yang menyemangati orang lain. Stop hoax. Stop membuli orang lain. Stop mematikan karakter orang lain.
Alai maroha pangoluhon mahita tunahumaliang hita marsiurupan ma songon naung pinatupani Tuhani di tonga-tongani nguluta. Moloi dota patu pahamu amanami inanami songon halak naporsea hita tu Tuhani sikopma pasu-pasuni Tuhani di hita songoninang di bangsot taon. Amin. Sombanami madiho ali Tuhan debata naung mga luas hatami saor di tonga-tonga nami apala di tikion napaingoton hami halak naung pinaluam do hami Tuhan sia dosa dohot hamateani alani do dipangi doho tu hami asa unang behami olo diperbudak diperhatoban dosa dohot sibulisi. Dang tahu hami ale Tuhan malua sian parhatobanani. Alani tu hodo hami maporus urupi mahami di bagasan todim di perbadiai ganupari ganup tiki Tuhan. Asa gabe halak namian mahami di bagasan hatam di bagasan ho mangulu hami mangulahon makanguluhon lomoni roham. Imana gabe sinjata di hami hatami ale Tuhan gabe ojahan di hami saluhutna maralohon subiani sibolis di tonga ni parngoluon nami urupi mahami Tuhan uju magale hami uju tarsulat dit hami uju madabu hami Tuhan tangam munasun badia ima nasetok tong manogu-nogu hami ganu pari ganu tiki gale do hami ale Tuhan alani todim tod di porbadia ima nasetok tong mapargogoyhon hami saluhutna mau lihat tema Tuhan ajar-ajari mahami ganu pari ganu tiki asama porus hami tuadupan munasun badiai holan homa Tuhan nahu hapor seai hami holan homa Tuhan nagabe partano batoan di hami holan homa nagabe pangalu-aluan nami di pardalanan ni ngulu namion pasu-pasu mahatam naung hutangi hok kami jala pargogoi hami Tuhan makasih holi mangarimang-rimangi dungi makanguluhoni ganu pari ganu tiki hutangnya kok kami ma Tuhan pardalanan ni huriam di tonga-tonga ni pandemi COVID-10 sia nasai toktong dope Tuhan hua dopi hami sahat titikion asiroham pasadama rohanami saluhutna akapadita parhalado ruas ni huriam lahu patupahon akan adu benggan di tonga-tonga ni huriamon asa tutu si tutu maale Tuhan marhiti akapakobasion marhiti akaparsaoran nagok dame dohot lasni roha patar matutu akahalak akaruas akanaposom akaparhaladom na makanguluhon hatami mahami makanguluhon haluaon naong pinatupam di tonga-tonga ni ngulu nami asiroha male Tuhan pasu-pasu mahami saluhutna tarlumubia kaparhalado male Tuhan akanaposom patupahon akapakkobasion ya saboi mardalan dohot denggan tarlumubi di bagasan samingguon tarpatupahami mayale Tuhan moloho dongan nami jala mangajar-ajari hami saluhutna hutangnya kok kami ale Tuhan sudia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton manang sahita HP yale Tuhan debata marasi roha mahosian habang sami manata pakaruas ni huriam na di bagasan hagaleon ni pamatangi urupi manasida ale Tuhan papos rohana sida Tuhan siak kodo hama malum ni parsahitoni asa tuho manasida mangidohon tuho manasida mangalualu ale Tuhan unang loas nasida gabe tarsulandit gabe mago hapor seaon nasida alai setoktong mama kirim di asi dohot holong ni roham pasu-pasu manasida saluhutna ale Tuhan dijabu manang di rumah sakit manang di dia penasida dirawat ale Tuhan debata utangnya kok kami matar lumubia karuas ni huriam na terpapar COVID-10 sia na dirawat di rumah sakit songoninang di bagas nasida marsada sada asiroham ale Tuhan nami
Donganima amanami inanami akaruas ni huriam siadak dana kia le Tuhan na terpapar COVID-10 siai pasu masudia ka ubat si pangano na ka usaha pinatu pane dokter para medis dalam mumele Tuhan nami parhitiamu may pasahaton hama malum ni parsahitoni tua karuas ni huriami. Pos dorohanami Tuhan nunga toro pakaruas ni huriam na malum nagabe sehat sia nakaparsahitoni paingot na sida asa toktong madok mauliate ala nunga dipaluaho na sida ale Tuhan sia ragam ni parsahitoni. Hutangnya kok kami mananga karuas ni huriam na marningot dia ka ari ulang tahun ari hatutubu na sida asima roha male Tuhan pasu manasida tuaka tikina naing roh tabai gajang ni umur hahi pason dohot las ni roha jala paingot manasida di bagasan todim asa toktong madok mauliate sia kodo hanguluan sia kodo hosa hanguluani diingot nasida ma lahu pasahaton mauliate ni roha nasida tua dopan munasun badiai ka keluarga nama ulang tahun pernikahan o Tuhan asima roham pahot manang parumah tanggaon nasida tabai madame lasni roha dohot holong nasia koi asa masiha holongan nasida saluhut nale Tuhan gabe rumah tangga si hutoko rumah tangga si tirion dina humaliang nasida atau ngale Tuhan debata nang di bagasan sadari yope manangahana hupatu pahami tu dia pehami mangalaka sahat di homa ngulunami marhite Yesus martangia kami tuho. Amin. Mari demahita tapasahat ma peliata. Oh Yesus nangani lasram, Yesus ipangurupi lasram, mathapor seami dan rohani berdengar Yesus lasram, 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 berdengar Yesus lasram, marsinan tangani habitang bangkirimani, berdengar Yesus lasram, Yesus dongami lasram, jaga ondatan diwi lasram, niruan murat totong nami nanggolong nai, saleleng tingolongi lasram, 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 mardokan Yesus lasram, marsinan tangani habitang bangkirimani, mardokan Yesus lasram, Yesus dongami lasram, Yesus ipangurupi lasram, atapor seami dahat maskirami, mardokan Yesus lasram, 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 mardokan Yesus lasram, marsinan tangani habitang bangkirimani, mardokan Yesus lasram. Tatangiakon mapeliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanamina di Banua Kijang. Hodo haroroani saluhu sileho-leho nadenggan dohor nasauli basa na mauli utus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu mai jala ramuti. Asa hupar haseang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amen.
sai pinarbadia maguarmu, sai romaha rajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sandame jalohamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu, Madihita. Yesus,